Tobat gue. Gue terlalu mikirin dunia, Boski. Betul juga lah. Kalau gitu, gue sana dulu ya. Hah, ya Untung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam nah. Bang, barang dagangan saya ada yang hilang. Tapi makasih Wan, ini cuma pengen bikin acara yang sederhana aja kok. Apalagi itu. Ana jagonya. Ana paling mahir membuat acara sederhana. Percaya deh. Ayolah, nggak usah sungkan-sungkan sama Ana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kopi atuh, Sar. Iya Bang Apoy. Eh, Tok. Tumben sendirian. Ya bang, Buntut lu yang dua lagi mana? udah pada duluan bang. Sekarang mereka sudah nggak setia kawan lagi bang. Kawan lah. Assalamualaikum. Eh, salam. Waalaikumsalam. Bang, Eh, Bim. ya bang. Ah, oh iya Bang Apoy. Mama saya minta tolong sama Bang Apoy. Ada nggak Bang orang yang bisa jagain kios bekasnya Bu Ani? Ada Bang? Gue yakin sih ada anak-anak mamor sini. Ntar lu gue kabar deh ya. Ya udah, makasih ya Bang ya. Sama-sama. Sar, cepetan ngapa kopinya? Sebentar Bang. Sip. Lu nggak ngopi, Bim? Ah, boleh deh, kopi hitam satu. Boleh. Silakan Bang. Wan, mohon maaf ya sebelumnya. Bukannya kita berdua kagak mau nih. Kan kerjaan kita udah banyak, Wan. Apalagi ditambah kalau misalkan ikut walimahnya Pak Yusuf. Yang ada tulang kita pada rontok, gempor. Ayo Banawan, rontok kan gempor. Gini, tugas antum itu melaksanakan perintah ana. Bukan berpendapat, apalagi menyanggah perintah ana. Paham nggak? Tapi, ayo Bu, bilangnya. Gimana? Nggak mau? Ini ada fulusnya loh. Aduh pitinya, Wan. Ya iyalah. Pak Yusuf itu pasti akan memberikan upah atas kerja keras kita. Pasti itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jack, tadi saya dengar Mas Bima lagi nyari pedagang buat nunggu kios Bu Ayang bekas Bu Ani. Saya mau pindah ke situ, Jat. Kan Bu Ayang nggak jualan kelapa kok. Ya nggak jualan kelapa dong. Jualan sembako. Terus kelapa kamu gimana? Saya rela banting setir, Jat. Yang penting saya bisa mandangi Debiba dari lapak itu. Setiap detik, setiap saat, saya bisa memandangi kecantikan Debiba. Ya elah, ternyata cuma itu Tok. Kamu aja bilang-bilang sama Ismet. Kalau Ismet tahu ribet. Sampai tahu apa nih? Enggak apa-apa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggak jelas banget tuh orang. Tadi si Toto ngomongin apa, Jat? Kan tadi Toto udah jawab, nggak ada apa-apa. Oh, oke. Gua bakal cari tahu sendiri. Ini pasti ada hubungannya sama Debiba. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh iya Biba, Pak Yusuf kapan kembalinya? Insya Allah besok udah balik kok. Oh. Oh iya. Hmm? Biba. Hmm? Saya sudah memutuskan saya akan menunggu kamu. Tapi... Iya, saya tahu. Kamu sudah memilih Bang Faang. Tapi saya merasa saya masih punya kesempatan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, lu muka lu lecek amat. Kayak duit gopean kertas. Iya nih Bang, gue lagi mikir aja. Kenapa ya rezeki gue gini-gini aja terus? Ya, Kali-kali gue juga pengen dapat rezeki gedean, Bang. Gampang. Lu pengen tahu caranya? Apa tuh, Bang? Lu sedekah. Duit gue pas-pasan, Bang. Masa gue sedekahin? Kang Gondrong, justru dengan sedekah itu bakal membuka pintu rezeki dan keberkahan. Itu janji Allah. Harta Kang Gondrong bakal dilipat-lipat gandakan. Bener kata tadi Bang Pak. Lu harus yakin sama janji Allah. Nilai sedekah lu bakal dikali-kali lipat. Beneran tuh, Bang. Kang Gondrong, itu sudah janji Allah, Kang Gondrong. Kata Nabi, ma naqoso malun min sodakotin bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad. Gak bakal berkurang harta seseorang karena sedekah. Tapi kata Rasul bakal bertambah, bertambah, dan bertambah. 3 kali, Kang, dijanjiinnya. Bakal bertambah. Itu sudah janji Allah dan Allah gak pernah ingkar sama janjinya, Kang. Iya. Bang, gimana? Ternyata yang datang ke Pasar Mamur anak buahnya Umar, Bang. Apa? Bang Umar? Iya, Bang. Kenapa Bang Umar sampai bersinggungan dengan Rohmat? Pasti ada masalah yang serius sampai Bang Umar harus turun tangan. Sudah lama dia tidak kelihatan dan tidak ada yang tahu di mana keberadaannya. Abang tahu sama Umar? Harus tahu. Orang seperti kita harus tahu Bang Umar. Iya, Bang. Ini menarik. Iya, Bang. Ah, Untung. Buku apa itu, nah? Oh, buku kisah Nabi. Hah, buat apa? Dibaca, Boski. Ambil hikmah dan pelajarannya. Ah, untuk apa, nah? Gue kepikiran sama omongannya Bang Apoy, Boski. Tobat itu jangan setengah-setengah. Mikirin Pasar Makmur, bikin hati gue nggak tenang. Mumet, pusing. Pusing mikirin kelakuannya Rohmat. Gara-gara itu semua, gue sampai lupa sama tobat gue. Gue terlalu mikirin dunia, Boski. Betul juga, nah. Kalau gitu, gue sana dulu ya. Hah, ya Untung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, nah. Bang, barang dagangan saya ada yang hilang. Terus kenapa lu nanya gue? Kan saya cuma laporan, Bang. You kalau mau barang you aman, ya bayar lagi lah. Gimana sih? Saya kan udah tiap hari bayar retribusi. Maksudnya apa? Maksudnya, lu jangan macam-macam sama gue. Kalau lu nggak mau bayar tambahannya, lu bisa angkat kaki dari sini. Masih banyak pedagang lain yang mau isi lapak lu. Dan ikutin aturan gue. Ngerti lu? Iya, Bang. Jadi lo mau ngisi lapak bekasnya Bu Ani? Iya, Bang Apoy. Lah, terus lapak lo gimana? Bang Apoy, lapak saya aja yang disewain ke orang lain. Pokoknya saya maunya di lapak bekas Bu Ani. Yaudah, ntar gue usahain. Kalau ada apa-apa, gue kabarin ya. Ya, terima kasih Bang Apoy. Iya. Oh ya, Bang Apoy. Hah? Tolong diusahain ya, Bang. Iya, gue usahain. Jadi itu rahasianya. Kalau begitu, saya mau cari makan dulu ke depan. Iya. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum Bang Apoy. Salam. Bang Apoy. Ah. Jadi si Toto itu mau nempatin bekas kiosnya Bu Ani. Jangan kasih Bang Apoy. Si Toto itu modus. Dia mau deketin Debibah. Udah, biar saya aja yang nempatin, ya. Terus kalau lo di situ, pan Bu Ayang jualan sembako. Terus gimana? Dagang.